Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kapin khara tengpen pini thang ni phain kora trogarni bithung lapen kopilia habar ke parlo jasamet kopilia ro yakung along ke dwara ratuma phan lang ke thepen ke pajokji lapen schema kimi survey lapen embankment artwork asai ke dengpon ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM retacing hi lapen East West Karbi Anglong Water Resource Department engineers chelangsi kelangchari padodam Karbi Anglong along riarlo BJP rat pangria song nangchari chalon det pen penangan kiduk det ki boy darar phan mathasi atok anu along ansetami kaching thura tomon pajablo bangso pen penangan atumke joyke jogwana sonsi thekpon longlo lasonsi pini thang ni phain kora trok ani le thot seta kopilia roy langke thehut kisung ki phwara ratuma phan mathasi labangso kisung pen ke pajok je phan pura Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kapin khara tengpen KAAC EM retacing hi lapen Water Resource Department engineer Meji Kroatum Japon Linsi akimi scheme ke dengpon je phan kelangchari padopon Bangsolong Karbi Anglong Autonomous Council EM Rina Tirangpi MAC Pawan Kumar Hanparta East West Karbi Anglong Water Resource Department engineers lapen staff atumpen chepatir piponsi survey lapen embankment artwork asai dengponlo lapen being hoya hawar longlea hempho atumpen compensation aputhak hada ke dwara atumpen chingki jethan padoponlo lapen EM retacing hi hinpen labangso kopilia roy artwork boundary ka selam ponahut longle phelangkana hoga tuma phan ansatami sarkar pen compensation phutha klardak pen than pachini pon department phan pa survey po kasi department survey tangер lu pote alangni nili tum hanang pipo gela soteng pen nangli tum ningke hang manangli tum phan to sonse nang ke serab ji ko ba ke nili tum matha pon ko kasi nangli tum matha nangne jong se hem ta heno daglu pulote hem kisi ni aja kong mane do kasi nangli tum ahir jume siam phan ki nili tum phan nang serab na te du la bang ke nangli tum sabda matha nangne nona bang ke nangli tum phan ko sonsi lang pen nang pa jok ji pula bang si ili tum la ko sonsi la pamisena kami claiming la hai si tum ke matha ponang ko News report Bikram Teron Karbi Anglong Live